Iman yang Allah Subhanahu wa taala muliakan, ada yang menarik manakala kita menyaksikan permasalahan Palestina, yaitu soalan apa yang kita boleh perbuat untuk saudara kita di Palestina. Kalau masa para sahabat, kita menyaksikan dalam salah satu peperangan ada dua anak daripada sahabat wanita yang bernama Afra. Dalam sebuah perangan, dua anak Afra ini bertanya kepada para sahabat yang senior, yang mana orang yang bernama Abu Jahal. Kedua-duanya bertanya kepada sahabat, mana yang bernama Abu Jahal? Mana orang yang begitu memusuhi daripada Islam? Selepas bertanya soalan tersebut, berlalu Abu Jahal. Kemudian sahabat tadi mengatakan kepada dua anak daripada Afra, itu yang bernama Abu Jahal. Dan kemudian sahabat mendapati kedua-dua daripada anak Afra dalam keadaan masing-masing mengatakan, akulah yang membunuh daripada Abu Jahal. Kerana yang satu menggunakan tombak, yang satu menggunakan panah. Hadirin khotimah yang Allah Subhanahu wa taala muliakan, beginilah keinginan semangat daripada para sahabat untuk ikut berkontribusi daripada keislaman mereka, untuk mengambil bahagian daripada permasalahan mereka. Kerana itu, sesiapa yang tidak care dengan permasalahan kaum muslimin, kita boleh bertanya tentang keislaman daripada diri kita. Hadirin ikhwati iman yang berbahagia, banyak hadis yang menyatakan tentang keutamaan daripada berjihad. Jihad yang dilakukan oleh saudara-saudara kita kaum muslimin di Palestina merupakan jihad yang memang dituntut, yang memang semestinya dilakukan oleh mereka. Karena mereka yang berada di dalam benar-benar menghadapi kezaliman daripada orang-orang Yahudi terhadap diri mereka. Lalu apa yang boleh kita lakukan? Hadirin ikhwati iman yang Allah Subhanahu wa taala muliakan, banyak perkara jihad lain yang boleh kita lakukan. Perbuatan ataupun amal jihad lain yang boleh kita lakukan, selain daripada bantuan secara donation kepada saudara-saudara kita di Palestina. Kita boleh menyaksikan macam mana teruknya kehancuran yang dialami oleh saudara-saudara kita di Palestina. Mereka memerlukan dana yang bukan sedikit. Namun hadirin ikhwati iman yang Allah Subhanahu wa taala muliakan, ada perkara lain yang juga termasuk bahagian bagi kita untuk ikut berjihad dengan apa yang kita mampu. Yang pertama adalah untuk menunjukkan bahwa kita selaku muslim mampu berprestasi dari apa yang kita perbuat. Sesiapa yang bekerja di sini, sesiapa yang belajar di sini, menjadikan apa yang mereka lakukan semuanya adalah untuk Islam. Ada seorang kawan, semasa belajar di Kairo, beliau mendapatkan prestasi yang sangat-sangat cemerlang. Bahkan nilai dia lebih tinggi daripada orang-orang Mesir, daripada pelajar-pelajar Arab yang lainnya. Pada masa beliau membuat tasyakuran, kemudian kawan-kawan yang lain bertanya soalan kepada beliau, apa yang menjadikan beliau boleh mencapai kecemerlangan seperti itu? Ada sebuah jawaban yang kemudian saya sampai sekarang masih teringat dan mencoba untuk mencontoh daripada beliau. Beliau mengatakan, saya belajar, saya niatkan bukan sahaja untuk membahagiakan daripada ibu bapa saya, bukan sahaja untuk membahagiakan saudara mara saya, akan tetapi agar saya boleh berkontribusi untuk umat. Beliau mengatakan pada masa salat dan mengucapkan doa dalam tasyahud, yang mana diantaranya adalah wa ala ibadillahis shalihin. Beliau merasa kerana niatan ini, niatan belajar adalah untuk umat Islam secara umum, untuk umat Islam semuanya, maka beliau mengatakan yang berdoa untuk dirimu pun adalah umat semuanya. Hadirin ikhwati iman yang berbahagia,
Mungkin kita sempat terlupa bahwa kita belajar untuk membahagiakan daripada istri kita, membahagiakan daripada suami, membahagiakan daripada ibu bapak, untuk menyaksikan anak mereka adalah pelajar yang cemerlang. Akan tetapi kalau kita besarkan lagi niatan ini, maka sungguh subhanallah, yang akan berdoa untuk keberhasilan kita, untuk kejayaan kita, untuk kecemerlangan kita, bukan saja ibu bapak kita, akan tetapi umat Islam secara semua. Itulah yang dikatakan dalam sebuah syair, rubba amalin shaghir tukabbiruhu niyyah wa rubba amalin kabir tusaghiruhu niyyah. Betapa banyak amal-amal yang kecil, tetapi karena niat yang besar, karena niat yang agung, amal yang kecil tersebut menjadi besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan berapa banyak kerja-kerja amal-amal yang besar, namun tidak dengan niat yang besar karena Allah Subhanahu wa taala, menjadi kerdil nilainya karena tidak ikhlas, karena tidak besar untuk Allah Subhanahu wa taala. Karena itu hadirin ikhwati iman yang Allah muliakan, jihad yang boleh kita lakukan selain kita memberikan bantuan kepada saudara-saudara kita kaum muslimin di Palestina adalah dengan menunjukkan bahwa kita pun mampu, kita pun berkebolehan untuk menjadi seorang pelajar, pekerja yang menunjukkan prestasi yang luar biasa yang kita miliki. Nah, yang kedua hadirin ikhwati iman yang Allah Subhanahu wa taala muliakan, ada beberapa ahli sejarah yang mengatakan bahwa lan yasluh amru hadhil ummah illa bima saluha awwaluha. Tidak akan beres, tidak akan selesai urusan daripada umat ini melainkan dengan cara apa yang pernah dilakukan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Karena itu hadirin dengan hadirat yang Allah Subhanahu wa taala, mempelajari, mengimani, mengamalkan dari apa yang ditinggalkan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam merupakan salah satu jihad bagi kita untuk mengembalikan kejayaan kaum muslimin. Sehingga kaum muslimin bukan saja dihitung seperti tadi dinyatakan Arab Saudi sekian juta jiwa muslim, Indonesia sekian juta muslim. Tapi kita bukan saja dihitung, tapi kita kaum muslimin diperhitungkan. Sehingga kaum muslimin benar-benar menjadi sebuah persatuan, bukan persatuan. Ini yang sering dikatakan oleh beberapa orang, bahwa kaum muslimin baru memiliki kebolehan untuk berkumpul dan belum berbaris. Kalau berkumpul, ya berkumpul. Kalau berbaris, ya. Pada saat ada seseorang yang mengatakan kita kena menghadap ke kanan atau kita menghadap ke kiri, kita kena taat, kita kena ikut. Itu yang belum ada daripada kaum muslimin. Sehingga kaum muslimin hanya boleh dihitung dan belum diperhitungkan. Itulah yang dinyatakan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Pada saat baginda sallallahu alaihi wasallam mengatakan kepada para sahabat bahwa nanti kaum muslimin diibaratkan seperti makanan yang berada di tengah orang-orang yang lapar. Para sahabat bertanya, ya Rasulullah, amin qillati nahnu yawma idzin ya Rasulullah? Apakah kerana kami sedikit masa itu ya Rasulullah? Rasulullah mengatakan, la bal antum katsir. Bukan, bahkan kalian ramai. Tapi kalian ghutha'un ka ghutha'is sayl. Bahkan kalian adalah seperti buih yang berada di lautan. Telah menimpa kepada kalian sebuah penyakit yang disebut dengan al-wabad, yaitu hubbud dunya wa karahiyatul maut. Cinta dengan dunia dan takut akan mati. Hadirin hadirat yang Allah Subhanahu wa taala rahmati, kerana itu mengikut kepada sunnah baginda sallallahu alaihi wasallam merupakan sesuatu jihad yang perlu kita lakukan. Baginda sallallahu alaihi wasallam meninggalkan sunnah yang sangat banyak. Sunnah yang perlu kita ikuti, yang perlu kita teladani, yang perlu kita contohi. Bukan saja sunnah-sunnah fisik, macam mana ibadah baginda sallallahu alaihi wasallam dan lain sebagainya, tapi juga ada sunnah-sunnah akhlak. Macam mana berbicara baginda sallallahu alaihi wasallam, macam mana dakwah baginda sallallahu alaihi wasallam, yang menjadikan kedua-dua ini membuat orang-orang simpati, kemudian dengan sukarela, dengan ikhlas menyatakan keislaman mereka selepas mereka mengetahui akan
akhlak daripada baginda sallallahu alaihi wasallam. Hadirin ikhwan